Khai le guai i ngaklah mahmah Jesu Khrist hong suah ni in ah i ciapteh December kha 25 ni pen a sawt lo khat in ah hong tung ding hi ziau ta hi. Ahih leh tua ni in ah Jesu Khrist suak takpi hiam cih kidong ding hi lehang pen, hih thu pen a thupi hi masa lo hi. A thupi zaw pen bang hiam cih leh Jesu Khrist bang hangin a suak hiam cih a thupi zaw ahi hi, cih ding thu ahi hi. Bang hang hiam cih leh Jesu Khrist koi lai-ah bang ni in ah suak hiam cih sangin ah bang hangin ah Jesu Khrist suak hiam cih pen a thupi zaw ahi hi. Ahi zongin ah Jesu Khrist hong suah hun a man in ah thei zo ding hi lehang, a man lopi khat hong suah ni hun hi, Jesu Khrist i suah ni hi ci-in ah i zat ding sangin ah tua a man zaw pen mah zat ding hoih zaw lo ding ahi a, cih ding thu hi leuleu hi. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah Jesu Khrist bang hun taktak in ah suak ding hiam cih themkhat kong hawmsawn nuam hi. A masa in ah tua i zat December kha 25 ni in ah Jesu Khrist hong suak hi cih thu pen koi ci kipan hiam cih themkhat i en kik pak nuam hi. Hih a kipatna thu i ngaihsut tak ciangin ah Pope a 35na Pope Julius I a kici in ah AD 350 in ah, 350 lai in ah December kha 25 ni pen Jesu Khrist suah ni in ah zat dingin ah aman na na gen hi. Hih tawh kisai in ah Pope Julius I in ah December kha 25 ni pel lo in ah Christmas hun ahih kei leh Jesu Khrist suahna ni in ah zang ding hi hang ci-in ah official in ah lai hawm maw hawm lo cih a kitheih lian lo hangin ah ama i genkhiatna tungtawn in ah December kha 25 ni zat ding a kitoto ahi hi. Tua pen bang hangin ah tua Pope Julius I in ah December kha 25 ni sese pel ahi tam cih pen kuamah in ah a kician in ah kithei lo hi. Ahi zongin ah bang lametna om hiam cih leh tua hun lai in ah Rome te pen pagan biakna a kici pasian tuamtuam neihna, pasian tuamtuam tampi tak om hi cih upna a khauh pai mahmah laitak uh hi in ah a pasian uh khat ahi ni pasian pen December kha 25 ni in ah suak hi ci-in ah amau um in ah tua pasian, ni pasian i suah ni December kha 25 ni pen nasia takin ah pawi a kham zel uh hi in ah a kigen tak ciangin ah tangthu sungah December kha 17 ni pan kipan in ah 25 dong tua a pasian uh ni pasian i suah ni pawi kham in ah nasia takin ah pawi a bawl zelzel uh hi kici hi. Tua hi in ah Pope Julius I in ah tua December kha 25 ni sese pen Jesu Khrist i suah ni in ah zat dingin ah bang hangin ah tangko ahi tam cih ka ngaihsut tak ciangin ah tua bangin ah Rome te in ah amau upna tawh a zatzat khit uh ahih manin ah mipite i lungsim pen kizo baih pen ding hi cih a ngaihsutna hi kha dingin ah ka lamen hi. Tham lo in ah Jesu Khrist tua ni in ah suak hi ci-in ah kizang in ahih leh pen tua a man lo pasian, ni pasian i suah ni pen Jesu Khrist i suah ni in ah a tawpna ciangin ah huzap zo ding hi cih a ngaihsutna in ah December kha 25 ni zat dingin ah a gen hi kha dingin ah ka lamen hi. Tua panin ah a kipai toto, a kizom toto, a kizom toto pen tu dong pen December kha 25 ni pen Jesu Khrist suah ni hi ci-in ah a munmun ah a kizang kawikawi, a kizang kawikawi ahi hi. Ahih leh tua ni in ah Jesu Khrist suak takpi ahi tam? December kha in ah Jesu Khrist suak takpi ahi tam? Hih thu pen lungdamna thu Luka i ciaptehna tungtawn in ah themkhat en ding hi hang. In ah Luka a lian 1 sung i et ma in ah Luka a lian 2 sung en masa le hang in ah Luka a lian 2 a neu 1 panin ah 4 sung sim le hang in ah Jesu Khrist i a nu le a pa pen Bethlehem ah min simna sazian puak dingin ah a naugil uh tawh a pai ahih lam pen kilang hi. Tua hi in ah tua hun lai in ah Rome te ukna nuai ah a om mite pen tua bangin ah min simna a bawl tak uh ciangin ah bang kha in ah bawl hiam cih kician takin ah ciaptehna koimah kimu lo hi. Ahi zongin ah December kha citciat in ah tua min simna bawl lo ding hi ci-in ah mipilte in ah um uh hi. Bang hang hiam cih leh Judea, Samaria le hih Israel gam a koikoi ah pen December kha ahi phalbi hun, December, January, February hih kha sungin ah pen khuahun hoih het lo thei in ah guah zuzu in ah meikai in ah vuk kia thei hi. Tanglai in ah pen lampite pen tu lai-ah bangin ah lampite hoih lo in ah lam neu in ah sakol aw bang aw tawh pai kul ding ahih manin ah tua hun lai in ah pen December kha sung citciat in ah min simna bawl het lo ding uh hi ci-in ah mipilte in um hi. In ah Luka a lian 2 sung en suk leuleu le hang in ah Luka a lian 2 a neu 7 panin ah sim suk le hang in ah bang om leuleu hiam cih leh vantung mite pen Jesu suahna thu tangko in ah tuucingte kiangah a kilakna thu kimu hi. Tua laitakin ah tuucingte koi ah om hiam cih leh a tuute uh cing in ah a tuute uh gamlakah giahpih in ah zankim laitakin ah gamlakah a om laitak uh ahi hi. Hih lai-ah a lunglut huai thu bang om leuleu hiam cih leh hih lai-ah pen December kha le phalbi sungin ah a tuute uh gamlakah kuamah in ah giahpih lo hi. Tanglai in ah zong giahpih lo a, tu mahmah in ah zong kuamah in ah phalbi sung pen a tuute uh gamlakah giahpih lo hi. Tu mahmah in ah pen hiah tuu tawh kivak in ah, tuu khawi in ah, tuu tawh na a sem mi tampi tak om lai in ah, amau zong pen phalbi sung a tuute uh gamlak ah giahpih lo hi. Bang hang hiam cih leh den a i gen phalbi sung in ah khuahun hoih lo in ah, guah zuzu thei in ah, vuk kia thei ahih manin ah, a giahpih tuucingte a ding in ah zong baih lo a, a tuute mahmah a ding in ah zong pen khua vot lua ahih manin ah, kuamah in ah a tuute uh pen gamlak ah phalbi sung giahpih lo uh a, bang hun teng giahpih hiam i cih leh, khal sung le October kha bei ciangciang pen gamlak ah a tuute uh giahpih thei, ahih kei leh gamlak ah a tuute uh giah thei uh hi. Tua ahih manin ah Jesu Khrist, Topa Jesu pen December kha sung in ah suak hi leh pen hih mun ah vantung mite kilak laitak in ah tuucingte gamlak ah a om laitak uh hi, ci ahih manin ah December kha sung hi thei taktak lo ding in ah uphuai hi. Tun Luka lian 1-na kileh kik bilbel lehang, Luka lian 1-na sung sim suksuk lehang in ah bang thu teng na om hiam cih leh Tuiphumpa Johan i pianna thu le Mary tungah vantungmi Gabriel kilang in ah, aman naupai in ah Jesu Khrist piang ding ahihna thu a genna kimu thei hi. In ah hih lai mun ah Tuiphumpa John i nu Elizabeth pen ta a nei thei lo hi in ah, a pa Zechariah pen siampi na na hi in ah, bang pawl ah na na om hiam cih leh Abijah a kici, amau siampi pen a group a phoih a phoih a kikhen hi in ah, Abijah i pawlte sungah amah na na om ahih lam pen kilang hi. Tua pen a lunglut huai ah pen Tuiphumpa Johan i pa pen biakinn ah siampi nasep teng a sepna panin ah vantungmi Gabriel in ah na na hopih in ah ta na nei ding hi ci in ah amau teek khin ta. Elizabeth la teek ta, amah la teek ta ahih manin ah a pian theih nading um lo. Ahi zongin ah tua mun panin ah siampi nasep teng manin ah a ciah tak ciangin ah Elizabeth a zi in a nau pai takpi hi. Tua khit kha 6 tak ciangin ah Mary kiangah vantungmi Gabriel kilang leuleu hi. Tua hi leh hih lai-ah Elizabeth i naupai hun, Elizabeth i lawmpa in a siampi na a sep hun pen bang hun ahi tam ngaihsun leuleu ding hi hang. Tua hi in ah Elizabeth i naupai hun pen bang hun in a kipan hiam cih i theih theih nading in ah a lawmpa i biakinn ah siampi nasep hun tawh kikhan man thei ding hi. Den a i gensa om mah bangin ah tua hun in ah siampite pen a group in ah kikhen in ah group 24 in ah kikhen hi ci hi. Tua sungah pen Zechariah pen a group giatna hi in ah amau pawlte pen Abijah pawlte na na hi hi. Hih thu tawh kisai pen a kicing in ah, a thei nuamte in ah Khang Tangthu Masa a lian 24 sung sim suksuk lehang in ah, kician takin ah kigelh hi. In ah amau tua dan in ah a group a kikhen in ah a group a a kilaih pen tua Zechariah te hun a tun tak ciangin ah, a kal 10-na tawh kituak hi ci. Tua a kal 10-na pen Jew-te i kha tawh i et tak ciangin ah Sivan kha a nipi nihna tawh kituak hi. Hih Sivan kha a nipi nihna i cih pen tu laitakah ei zat calendar tawh en lehang in ah May kha laizang le June kha laizang kikal teng ahi hi. Tua sung tengah pen Zechariah in ah biakinn ah siampi nasep na sem in ah tua panin ah vantungmi Gabriel in ah ta nei ding cih thu hopih in ah a ciah tak ciangin ah a zi Elizabeth in ah nau na pai hi. Tua hi leh Elizabeth i naupai hun pen bang hun hi ding hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah June kha kim cihna ahi hi. Tun Mary kiangah vantungmi Gabriel kilang in ah Jesu Khrist suah nading thu, Mary in ah naupai ding ahihna thu a genna ngaihsun leuleu lehang pen Elizabeth in ah Tuiphumpa Johan a gil sungah a pai khit kha 6 ciangin ah vantungmi Gabriel Mary kiangah a kilang ahihna thu pen kician takin ah Lai Siangtho sungah om leuleu hi. Tua hi leh Elizabeth i naupai pen June kha hi dingin ah den a i gen thu tungtawnin ah ngaihsun lehang June kha panin ah kha 6 simto lehang pen December kha cihna ahi hi. December kha in ah vantungmi Gabriel pen Mary kiangah kilang in ah nau na pai ding a Jesu Khrist hi ding hi cih thu aman na na gen cih ding ahi hi. Tua hi leh Mary in ah a gil sungah tua Jesu Khrist pen kha 9 kha 10 a pai dingin ah tuat lehang December kha panin ah simto lehang pen September kha kimah Jesu Khrist a suak ding hi mawk hi. Tua ahih manin ah hih bang thu teng i ngaihsut tak ciangin ah Jesu Khrist suah ni in ah i zat December kha 25 ni sangin ah pen September kha bei kuan, October kha kipat September kha bei kim pen Jesu Khrist i suah kha taktak dingin ah pen uphuai zaw thamtham mawk hi. Bangbang ahi zongin ah hih bangin ah i gen tak ciangin ah Jesu Khrist suah ni in ah i zat December kha 25 ni pen zat nop loh ding hi a ci bau pah i hi kei a. Ahi zongin ah Jesu Khrist suah hun taktak a ni kician takin ah i theih loh hangin ah a kha ahih leh bel December kha hi het lo hi cih pen kician mahmah hi cih i theih dingin ah a kihawm sawn nuam bek i hi hi. A taktakin ah thupatna i gen a om mah bangin ah Jesu Khrist bang kha in ah bang ni in ah suak hiam cih sangin ah bang hangin ah suak hiam cih pen a thupi zaw ahi hi. Nakpi takin ah lungdam hi.